Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a peuˬ mehˍ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ September ha pa 20 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw leh, Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ ka nehˉ 3, 4 hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˇ liꞈ ka naˉ ve 24 ka nehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ cuˇ yiˍ leh shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve k'o, bawehˇ teˇ hpaˍ htawˇ daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ ve yoˬ. Chehˇ pyawˬ ve yehˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve, dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh zuhꞈ maˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Zuhꞈ maˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˆ chehˇ ve zuhꞈ maˆ teˇ maˬ chi awˬ American Dream tehꞈ k'oˆ le, American Dream, Aˍmeˍriˆkaˍ ve zuhꞈ maˆ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ k'oˆ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ leh, yawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yawˇ ve yehˬ teˇ yehˬ, yawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yawˇ ciˇ toˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ piˇ laˇ g'a ve a shaꞈ hu ve kanˉ hk'a dehꞈ dehꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ceˇ. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ gaˬ jaw maˇ chehˇ jaw ve pa taw, shu k'oˆ ve aꞈ g'aꞈ k'oˆ ve ceh yoˬ naˉ. Aˍmeˍriˆkaˍ ve zuhꞈ maˆ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yehˬ, yawˇ ve kaˇ, yawˇ g'a ve hpu shi, chi ve lehˬ shu mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e ve kanˉ ca te caˇ ve shu mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon zuhꞈ maˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˆ ve zuhꞈ maˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve aꞈ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'o, awˬ bon g'a jaˇ le. A shu yawˇ yehˬ yawˇ ceuˬ ve yoˬ. Kuˬ lawˇ yehˬ ehˉ cawˬ ve, Laˇ huˍ nyiˉ yehˬ ehˉ cawˬ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ a shu yawˇ ceuˬ hkui yawˇ cawˬ ve, a shu yawˇ yehˬ yawˇ cawˬ ve, chi ve teˇ hk'ehꞈ ceh k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Chehˇ pyawˬ ve yehˬ k'oˆ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ shu law vaˇ law shuˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ chehˇ pyawˬ ve yehˬ teˇ yehˬ hpehꞈ la tuˬ chi, daꞈ jaˇ ve yehˬ loˍ ve leh laˇ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yehˬ teˇ yehˬ tiˉ k'o loˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ paw la shiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve, g'oˇ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo ve yehˬ oˇ ve htaꞈ le, ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, yaˇ ehˉ chehˇ kuiˬ yehˬ k'oˆ ve yoˬ ve a. Taꞈ eˍ leh yaˇ ehˉ chehˇ kuiˬ yehˬ g'oˇ chi a, yaˇ ehˉ chehˇ kuiˬ yehˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ve a. Oˇ ve a chehˇ tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ baˬ lo a shaꞈ g'a teꞈ kaꞈ, ngaˆ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hpui cawˬ ve yoˬ, heh hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ k'oˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ cawˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw meuˆ ve aꞈ htanˍ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve aꞈ hpfuh tuˬ ve, g'a heuˬ laˇ k'o jehˇ tuˬ ve, chehˇ ha cawˬ ha laˇ k'o awˬ hk'aw g'aˇ jehˇ leh zuhꞈ tuˬ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ chehˇ kuiˬ ehˉ yehˬ teˇ yehˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yehˬ hpu shi maˇ maˇ peuˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ leh te taˍ ve yehˬ hpehꞈ kaꞈ, yehˬ teˇ yehˬ le le te shehˍ hpaˇ cawˬ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yehˬ aꞈ kehˉ yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh yehˬ k'a yaˇ maˇ ha lehˬ k'o, htaꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Puiˉ caˇ k'o ehˉ teˇ hkeh kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ lawꞈ lawꞈ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hk'aiꞈ awˬ te dawˆ hoˆ a leh, hpaˍ teh lonˉ teˇ shawꞈ shawꞈ ve awˬ hk'oˆ lo zuhꞈ a leh, awˬ pa awˬ kui lo caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ teh a leh, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'ai te a ve, caˇ maˇ mehˍ mehˍ te a ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le oˇ ve nawˬ awˬ pon htawnˍ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, le, aˉ hk'aˇ yehˬ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, zuhˇ hpiˇ yehˬ, vaˇ yehˬ, suhˆ baˆ yehˬ, hk'aˬ hk'e ve yehˬ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui chehˇ ve yehˬ chi chehˇ pyawˬ ve yehˬ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve. Awˬ pa e geh chehˇ kaꞈ g'a chehˇ pyawˬ ve, shu geh chehˇ kaꞈ g'a chehˇ pyawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ kaꞈ g'a chehˇ pyawˬ ve, chehˇ pyawˬ ve yehˬ teˇ yehˬ hpehꞈ la tuˬ, chehˇ pyawˬ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la maˇ g'a. Ngaˬ hui g'a coˇ caˇ leh g'a te yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ cuˇ yiˍ leh shiˍ puiˉ ve nyi ma pa taw cawˬ la ve yoˬ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ k'o, bawehˇ teˇ hpaˍ htawˇ daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ ve yoˬ. Yehˬ cawˬ leh bawehˇ maˇ cawˬ k'o, yehˬ ma k'a ma lonˉ k'oˆ ve le, yehˬ k'a ma lonˉ k'oˆ ve bawehˇ maˇ tawˍ tawˍ-e ve k'o, yehˬ cawˬ k'o bawehˇ cawˬ ve yoˬ. Hkehˉ bawehˇ cawˬ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma bawehˇ cawˬ ve, hkehˉ cawˬ zuhꞈ kuiˬ bawehˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ bawehˇ cawˬ ve, a shu yawˇ bawehˇ yawˇ chehˇ-a k'o, maˇ peuˬ taˆ-o naˉ nyi sha ve. Cuˇ yiˍ cawˬ k'o bawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi sha ceˇ. Yehˬ k'oˆ ve chaw shiˍ puiˉ ve nyi ma leh, cuˇ yiˍ cawˬ k'o bawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi sha k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ pyawˬ ve yehˬ, nyi sha ve yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ gaˇ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ maˇ te maˇ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ ti, G'uiˬsha chehˇ ve awˬ ti yoˬ. 127 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ teˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ te taˍ ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ shaw taˍ ve k'o, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaw taˍ ve kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ kaꞈ kanˉ g'a te ve chaw, kanˉ g'a hteꞈ te ve chaw hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ yawˇ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti, G'uiˬsha maˇ chehˇ-a ve suhˆ baˆ yehˬ lehˬ, chaw suh k'awˇ hk'a shuˍ-eˬ yoˬ. G'uiˬsha maˇ chehˇ-a ve daꞈ jaˇ ve yehˬ lonˉ lehˬ, chaw tuˍ hpfuh hk'a shuˍ-eˬ yoˬ. Chehˇ pyawˬ kuiˬ maˇ cawˬ, nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve, leuˉ leh ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a lehˬ chehˇ pyawˬ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ tuˬ maˇ loˍ, yehˬ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ tuˬ loˍ ve, yehˬ awˬ bawehˇ te hawˇ ve chaw hteˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve yehˬ htaꞈ ngaˍ caˇ ve maˇ te sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peu Yeˍsuˆ htaꞈ yehˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve yehˬ chi bawehˇ teˇ hpaˍ ngaˍ caˇ tuˬ te ve pa taw, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ awˉ lawˉ peu chehˇ la k'oˆ leh, bawehˇ teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ bawehˇ chehˇ ve, teˇ haˉ taˇ hkuiˇ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Neˇ g'aˇ Saˍtanˍ laˬ ve ceˇ, ca shoꞈ shaꞈ la ve. Taˇ shoꞈ shaꞈ la k'oˆ ma, Yeˍsuˆ chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ maˇ shiˍ, Yeˍsuˆ ngaˬ maˇ kawˆ. Yawˇ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ leh teˇ haˉ mvuhˇ htiˇ ve yoˬ. Nyiˇ haˉ teˇ haˉ kaꞈ ca k'awꞈ shoꞈ shaꞈ la ve, k'awꞈ tawˍ daꞈ ve mvuhˇ htiˇ ve shehˆ haˉ teˇ haˉ gaˬ leh hkanˍ maˇ g'a-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ meh, ngaˬ mvuhˇ hpeuꞈ k'o ngaˬ aˉ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ca shoꞈ shaꞈ la pa taw ngaˬ zuhꞈ maˇ meh hpehꞈ chehˇ ve nawˬ a shiˍ ve leh k'o, ngaˬ a shiˍ neˬ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ a piˇ a aꞈ laˇ ve nawˬ yehˬ, nawˬ yehˬ ngaˬ a aꞈ laˇ ve, nawˬ ngaˬ awˬ bawehˇ hk'aw ceh chehˇ tcuh laˇ ve, bawehˇ hk'aw ceh chehˇ ve, ngaˬ geh shu a laˬ ve teꞈ chiˉ a shiˍ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ, yoˬ law le yoˬ le k'o, ngaˬ ve yehˬ nawˬ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve yehˬ nawˬ aꞈ laˇ ve, ngaˬ ve yehˬ chi htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ k'oˆ leh aꞈ piˇ a ve teˇ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi laˬ leh ca k'awꞈ she shoꞈ shaꞈ la ve ceˇ. Oˇ htaˇ yawˇ zuhꞈ ve yawˇ maˇ tu-oˬ, aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon tu tu leh yehˬ miˉ hpaw ve htaˇ, oˇ Yeˍsuˆ lawˬ k'oˆ a leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ hpaw k'oꞈ-e ve loˇ leh kaꞈ maˇ laˬ-oˬ ceˇ. Cawˬ na g'a tuˬ ve tawˇ pa haˉ k'oˆ a ve k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teh ve aꞈ kehˉ, k'awˉ k'aw jo teh ve aꞈ kehˉ, yehˬ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh k'o, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve k'oˆ ve hk'e le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ k'a ve oˉ k'oˍ hpehꞈ a laˇ k'o lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve chehˇ pyawˬ ve yehˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, chehˇ pyawˬ ve yehˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw awˬ yanˇ shehˆ co awˇ co hk'a gaˬ ngaˬ ciˍ yaˍ piˇ htawˇ, ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw yaˇ awˬ hinˉ awˬ moˍ co-e hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ pa awˬ e cawˬ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yehˬ k'a lehˬ, chehˇ pyawˬ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chehˇ pyawˬ ve yehˬ k'oˆ ve chaw yeˬ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ paˆ puiˉ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 24 teˇ 27 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve mvuhˇ haw meuˇ kaꞈ yehˬ oˇ ve maˇ paˍ-e. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ teh taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceˬ k'awehꞈ lo teh taˍ ve haˉ pui hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo yehˬ teh taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yeˬ ve yoˬ. Yeˬ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw kaꞈ chehˇ pyawˬ ve awˬ ti hpehꞈ la ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo teh taˍ ve yehˬ ceh tiˉ chehˇ pyawˬ ve mehˍ tehꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ ve ha lehˬ tuˬ, pyawˬ tuˬ awˬ pon pyawˬ ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'e le naˉ, yehˬ teˇ yehˬ daꞈ-a k'oˆ ve chaw awˬ bawehˇ daꞈ jaˇ ve pa taw yehˬ chi htaꞈ daꞈ-a k'oˆ ve, Hk'a shuˍ ehˍ maˇ k'ai naˉ awˬ baˬ kaꞈ le, awˬ kiˉ le awˬ kaˬ laꞈ te k'o nyi sha ve daꞈ ve. Oˇ hk'e ve pa taw yehˬ chi daꞈ a bawehˇ a daꞈ a tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ kuiˬ chaw yaˇ chehˇ, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ G'uiˬsha chehˇ ve yehˬ ceh tiˉ chehˇ pyawˬ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ te tuˬ ve kanˉ k'o chaw yaˇ te, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ k'o G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ htaꞈ chaw yaˇ maˇ ca loꞈ chehˇ. G'uiˬsha awˬ pon chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ fuiˍ teh taˍ ve chehˇ kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na chehˇ pyawˬ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ hk'e le ve yehˬ teˇ hpaˍ laꞈ sheh te leh maˇ g'a. Nyi ma htaꞈ cuˇ leh g'a te ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh yehˬ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yehˬ k'a lehˬ, yehˬ lehˬ chehˇ pyawˬ ve yehˬ yoˬ. Yaꞈ daꞈ dawˆ daꞈ hk'e ve, vaꞈ guˬ te daꞈ hk'e ve, yaꞈ daꞈ k'o yehˬ hk'aw ve mawˇ a te luˬ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ laˇ k'o hpaw tawˆ e ve maˇ chehˇ ve teˇ te ve yehˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ hk'aˬ ma daꞈ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'a kaꞈ chehˇ maˇ pyawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'o, oˇ ve chi bawehˇ daꞈ jaˇ ve hk'e le nyi sha jaˇ leh, chehˇ pyawˬ jaˇ ve yehˬ hpehꞈ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw chehˇ pyawˬ ve yehˬ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, chehˇ pyawˬ ve yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, chehˇ pyawˬ ve yehˬ maˇ hpehꞈ g'a. Hk'aˬ ma daꞈ leh hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve yehˬ chi awˬ tehˬ awˬ na chehˇ pyawˬ ve yehˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la k'oˆ chaw ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hkeuꞈ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hkeuꞈ hkehˉ teˇ hpaˍ haˉ hpehꞈ ve, jehˇ hpehꞈ ve yehˬ ceh tiˉ chehˇ pyawˬ ve yoˬ. Hkehˉ chaw teˇ pawˆ kaꞈ maˇ haˉ jaw ve yehˬ htaꞈ chehˇ pyawˬ ve yehˬ maˇ k'oˆ, hkehˉ chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ cheˆ ve yehˬ htaꞈ chehˇ pyawˬ ve yehˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ k'o teˇ ceuˬ, venˇ hk'aw chehˇ k'o teˇ ceuˬ, meuˇ lonˉ chehˇ k'o teˇ ceuˬ, hawˉ yehˬ hk'e le ve hk'aw g'a chehˇ ve cawˬ ve, condo hk'aw g'a chehˇ ve cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, hk'aw chehˇ kaꞈ chehˇ pyawˬ tuˬ loˍ ve pa taw, chehˇ pyawˬ tuˬ oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve law. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ leh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ chehˇ pyawˬ ve yehˬ hpehꞈ g'a ve tehꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le, yehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ hk'aˆ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ teh leh, chehˇ pyawˬ jaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve kaꞈ leuˉ leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chehˇ pyawˬ ve yehˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ leh ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na chehˇ pyawˬ ve nyi ma sha ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve pa taw, chehˇ pyawˬ ve yehˬ hpehꞈ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ daꞈ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ law, bawehˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ law, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ law. Chehˇ pyawˬ ve yehˬ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha yehˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo teh taˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yehˬ ceh tiˉ chehˇ pyawˬ ve yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, hkeuꞈ hkehˉ teˇ hpaˍ g'a ceh kuiˬ, awˬ ti awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ kuiˬ, yaˇ hu duˬ hui kuiˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh kuiˬ, daꞈ jaˇ ve chehˇ ti hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ teh taˍ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve pa taw, chehˇ pyawˬ ve yehˬ deˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ cawˬ ve, awˬ nyi po caˇ paˍ cawˬ ve, g'aˇ hpfuhˇ caˇ paˍ cawˬ ve, cuˇ yiˍ aꞈ caˇ paˍ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ hu g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw, a shaꞈ hu g'a lawˬ lawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Lawˇ hpaꞈ maˇ g'a uiˍ tuˬ, nyi ma maˇ g'a k'awꞈ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ pyawˬ jaˇ ve lehˬ, aˬ puˍ a pi kaꞈ chehˇ taˍ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ pyawˬ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui aˬ puˍ maˇ cawˬ ve, a pi maˇ cawˬ ve mehˇchawˇma paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve pa taw kaꞈ yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ lehˬ chehˇ pyawˬ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ geh chehˇ a laˇ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw chehˇ pyawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ kanˉ yawˇ te, a shu yawˇ cuˇ yiˍ yawˇ henˇ ca ve pa taw, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ pa taw, chehˇ pyawˬ ve hpehꞈ ve hk'a shuˍ, a puˍ a pi lonˉ htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˬ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve maˇ heˆ pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh ngaˬ hui ve hkui piˍ teˇ piˍ le le leh ngaˬ hui dawˇ nyi leh kanˉ te ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hpaw hk'oˆ ve Jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, Jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Bon yehˬ ha hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ hawˬ meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ hawˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuhˉ sheˍ. Mvuhˇ hawˬ hui baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, hui baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, kaꞈ peuˬ htaꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, miˬguiˬ htaꞈ baˆ taˍ tuˬ ve bon yehˬ ha hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ hawˬ hui baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ hawˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuhˉ sheˍ. Taˇ ve yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ haꞈ shaˉ laˇ, ha lehˬ mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ ve bon yehˬ ha hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ hawˬ hui baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ hawˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuhˉ sheˍ.